the first one. Very good. Thank you very much. Yes. Hello, President. Hello. Happy New Year. Happy New Year. Ha lehˬ hko. Ha lehˬ hko so. Ha lehˬ hko so. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Amen. Teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ G'uiˬsha a nyi ha awˬ bon na leh chehˇ sha cawˬ sha leh, Awˬ yanˇ gaˬ g'a htaˇ hk'e leh, a shu htaˇ ve miˬ hk'e leh miˇ leh, hk'e leh shiˉ k'awꞈ cawˇ mehˍ, G'uiˬsha ha hk'e shiˉ k'awꞈ cawˇ mehˍ, taˇ pawˆ chehˇ mehˍ, taˇ chehˇ mehˍ. Hi, how are you? Good. Great food. Everybody that's watching, great food. They're missing out. Egg roll, kanˇ paˆ kuˬ laˬ sheˍ, broccoli, chi a tuˬ laˬ maˇ shu iˉ k'oˍ a laˬ sheˍ. Cauliflower hawˉ laˬ laˬ. Cauliflower hawˉ laˬ heˍ. A ca, g'aˇ shaꞈ. Meh jaˇ loˬ, jaˇ loˬ, meh jaˇ, meh jaˇ. I'm live. Chehˇ maˇ caˇ mehˍ. Teˇ nyi ca caˇ laˇ mehˍ. Ca la htaˇ, ca la htaˇ, maˇ la caˇ maˇ piˇ le ve ca htaˇ. Caˇ mehˍ. January 1st, 2024, last day of New Year. First day and last day for me. First day and last day for you? Yeah. Caˇ law, caˇ law leh ki caˇ leh, shu pehˇ liˇ taˍ kuiˇ mehˍ, ki leh taˇ chiˇ baˇ mehˍ. Last time we ate chicken roll, we couldn't even. Oh, there's even better chicken in there. Why'd you get that one? You stupid. Look at the better chicken. Alex and Jay. Hello. Yaˇ paˍ yawˇ deˇ laiˬ kawˆ hkanˍ la yawˇ caˇ haˍ oˇ leh. Hello, Teacher Kelly. Hi. Happy New Year, everyone. Happy New Year. Papa, you like chicken? He got a big piece. He got a big piece. Hk'a pehꞈ caˇ taˇ piˇ viˇ. Hello. That's my honey right there. That's my honey. I can't find my girlfriend. Oh, right there. My girlfriend right there. Ngaˬ ve girlfriend naˍ, a naˍ. Girlfriend. Caˬ ngaw mehˍ, chi se g'aˇ g'aˇ yaˇ caˬ ngaw. Where we at, me, you three ladies? Over here. Happy New Year. Happy New Year. Taˇ piˇ tuˬ naˍ, taˇ maˇ piˇ tuˬ naˍ ngaw. Saˍ laˍ htuˇ ki tuˬ naˍ, dawˇ maˇ tawˉ hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ ma. Maˇ jaˇ leh awˬ chiˇ ca ki maˇ cawˬ hpehꞈ k'o. Liꞈ hkawˇ suhˍ la. Nawˬ ngaˬ ve channel k'ai law, channel k'ai leh awˬ pehˇ teꞈ law, video teꞈ law. Open my page and then video k'ai ngaˬ ve hkawꞈ channel hkawꞈ. A yaꞈ chi law, a chi law, yaˇ teˇ hpaˍ ki caˇ chehˇ a mehˍ htaˇ paˍ la leh naˍ. Hello, hello. Hey, you gonna drop it? Hello, hello, beautiful. Look at my picture. Hello, girl. Hello. Laˇ hki kuˇ. Yaꞈ. Behˬ jaˇ, behˬ jaˇ. Okay, go get food. Put your backpack right there. Hi, hi, Levi. Hi, baby. Hi. I know, caˬ kiˬ caˇ htaˇ leh, caˬ kiˬ caˇ na yoˬ. Yaˇ paˍ hk'aˬ lo kiˬ ve leh ve heˆ. Laˬ ve teˇ hpaˍ caˬ caˇ chehˇ la mawˬ. Caˇ e. Caˇ htaˇ laˇ nawˬ, caˬ kiˬ caˇ laˇ yoˬ. G'a kiˬ hawˉ, shaˉ leh, g'awˇ ceuˬ awˬ piˇ ve g'awˇ ceuˬ. Salad. Kaˇ leh leh, a ka ta kaˇ leh g'a kuˬ a kehˬ leh la. Hi, Levi. Hi. Hi. You got an egg roll? Get some? Okay, get some egg roll. Eˬ, nawˬ naˉ saˍ laˍ chehˇ iˉ g'a ceh yuˬ laˬ haˉ nawˬ. Kaˇ laˬ pa dawˇ kehˬ-oˬ. Oˇ saˍ chehˇ iˉ g'a ceh yuˬ laˬ haˉ. Chaw saˍ chehˇ la tuˬ. Yaˇ paˍ paˍ pa chehˇ ceˇ maˇ g'awˬ. In my bag. You have an outfit like that in the bag. Kaꞈ chiˇ haꞈ jaˇ law mehˍ. Maˇ hawˍ hpehꞈ ve laˇ. A mawˬ nawˉ teˇ hkawˇ mehˆ maˇ mawˬ mehˍ.